Tabi parhorasan mahu pasahat hami tuhamu aka amanami, inanami, haha anggi nang napinaribot, saluhut hita na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, na tumangihon jamita marhite renungan radio Pelita Kasih di Manogoton. Hita na di bagas tabe, manang akan natongon di perdalanan tumopot akka ulauta, didongani jala di pasu-pasu Tuhata Yesus mahita saluhutna. Au situa rosma lalumban raja boru situmorang, rapdohot inata padita teti dorinda boru situmpul, sian HKBP Kernolong Resort Jakarta, makobasi pertangyangan di Manogoton. Martang yang mahita, aliaman nami na marhabangsa di Banu Gijang, moloi terohan nami di holi jauh perdenggan basa, ala didongani ho jala diramoti hodo, hami todi nang pamatang nami, sonak kami lau mamulus borong ini. Didongai asini roham do hami di Manogoton, lau mangulaon ulaon na pinasahatmu. Ala ni Tuhan adorang suhobasi hami akapakobasyon nami, nang begon nami mahatam nebediay, buka maroha dohot roha do pikiran nami asa takasot tu si hami hatami jala begion nami mamarhiti radio Pelita Kasih di Manogoton sesa nasa dosa nami marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho amen. Hatani Tuhata si hangoluhonotta ima sian sada raja-raja biddu sada, mamukka sian ayat sada, sahat rodi ayat 20 sada. Sada raja-raja sada, mamukka sian ayat sada, sahat rodi ayat 20 sada. Songonon ma hatani Tuhata. Jadi dung sarimatua Raja Daud, dango lolas dagingna, atik pe di borhos ibana dohot akka ulos. Jadi Roma hatani akka naposona mandok tu ibana, dengan nian niluluan dituaku sada boru-boru namar baju, na totong jongjong diadopan ni rajai, marhaladoi, jala modom dia binganmu, asalas tuaku. Jadi dilului nasida masada boru-boru namar baju nauli disadok gonggoman Israel. Gabe jupang nasida masih abisak sian sunem. Jala dibuan boru-borui tujolo ni rajai. Alai nauli situtudo boru-boru namar bajui. Gabe parhalado dirajai. Jala dipauliuli ibana. Alai datung ditopot rajai nasida. Alai Roma si Adonia tubuni nai hagit patibbo-tibbo dirina nin nama. Au do patut gabe raja. Gabe didokkon ma paulihon di ibana hureta dohot akka jolma parsihudul dohot 50 halak akka namardalan di jolona. Alai dangdung marsak ibana di bahen amana, saliling mangulu ibana, tung pola dohononna. Buasa tung songoni bahenonmu, akup ni nauli situtudo rupana, jala ditubuhon inana ibana, upudi sian si Absalom. Dungi marsatahi ma ibana dohot si Joab, anak ni Nai Seruia, rap dohot malim Abiatar, akka na mangurupi paihutton tahi ni si Adonia. Alai anggo malim Sadok, dohot si Benaia, anak ni si Joiada, dohot panurirang Natan, dohot si Simei, dohot si Rei, rodi akka ulubalang ni si Daud, dang marsatahi dohot si Adonia. Dungi dipelehon si Adonia ma akka biru-biru dohot lobu, dohot pinahan na pinamokmok, dilabung batu sohelet,
mardonokon sumur enrogel, jala dipio saluhut anggina, akka anak ni rajai, rodi sude halak juda, akka naposo ni rajai. Alai anggo panurerang natan, dohot si Benaia, dohot akka ulu balang, dohot si Salomo angginai, dang dipio. Dungi nina si Natan madok si Betseba, ina ni si Salomo. Atahe, dang dibegeho naung bakit raja si Adonia, tubu ninay hagit, jala tuatta si Daud, dang ubotosa. Oppe romaho, naing au marsipaingot tuho, asa malua hosam, dohot hosa ni anakmu si Salomo. Laho maho manopot Raja Daud, jaladok matu ibana. Danunga disupahon ho ali raja nami tunaposom boru-boru pola nimmu. Ikon si Salomo anakmu gabe raja sikatu. Jala ikon ibana hudul di atas habangsaku. Buasa ia nuaing si Adonia bangkit raja. Idamah, tagan makatai dope hodisi dohot rajai, Roma au masuk sian pudim paujukon akka hatam. Jadi masuk masi Betseba manopot rajai tu bilut. Alai nunga matua si tutu anggo rajai, jala si Abisak sian sunem marhaladoi diadopan rajai. Dungi dipauduk si Betseba ibana marsobba tu rajai. Alai ninna rajai ma, aha dihohuroa. Jadi ninna nasida ma madok ibana. Ale tu aku, nunga pola disupahoko tu jahu bade batam, marbagahon tu naposom boru-boru. Ikon si Salomo anak mi gabi raja sikatu. Jala ikon ibana juguk di atas habangsaku. Hape ia nuaing, idama, nunga rosi Adonia bangkit raja. Ia ho ale raja nami, dang parbinoto disi. Nunga pola dipelehon ibana akka jonggi, dohot pinahan na pinamokmok, dohot biru-biru masay deak. Jala dipio saluhut anak ni rajai, dohot malim Abiatar, dohot si Joab, partogi ni akka parangan. Alai anggo si Salomo naposom, dang dipio. Alai saitu hodo ali raja nami 00 mata ni Sadok Israel. Asa dipabotohon ho tu nasida, manang ise ikon juguk di atas habangsa ni tuaku gattina. Alai ia dung modding tuaku, gabe top dohot akka opuna, ikonau dohot anakmu si Salomo gabe pardosa, pola marutang hosa. Olat ni ima sahatna, jala nagabe odolan ni jamita dihita di manogoton ima ayat 10. Laho maho manopot Raja Daud, jaladok matu ibana, danunga disupahon ho ali raja nami tunaposom boru-boru pola nimmu. Ikon si Salomo anakmu gabe raja sikatu, jala ikon ibana hudul di atas habangsaku. Buasa ia nuaing si Adonia bangkit raja. Ambisi dohot sakap ni debata. Dihita na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, Radio Pelita Kasih di Bagasan Manogoton, moloro suku-suku ni natoras tu yanakonna, apa yang menjadi cita-citamu ketika engkau nanti dewasa? Pasti do ragam alusna, jala saluhut alus nai, patuduhon pabon los ni rohana,
pabuahon ikon songoni ma annonyan ala dibereng ibana adong las ni roha disi. Molo disukun halak dewasa, apakah yang menjadi cita-citamu nantinya? Nah pasti halusna menjadi orang sukses, berbahagia, bisa mencapai dan meraih keinginan juga kerinduan. Molo dipayutihut lau pas sahutoni ragam do cara napinakke ni jolma asa saut napinarsita ni rohana. Boy mai ala keinginan na nenggabe halak sukses dipakai ma beragam cara. Ala keinginan na nenggabe memiliki keberhasilan dipakai ma meragam cara. Jala olo dosi pata dan dipikiri apakah cara itu gabe lomoni rohani debatado manang nadang. Jala mulut tapayutihut di perdalanan ningolutta na meragam marsika soring masa di tonga-tonga ningolutta nabui taida jala nabui gabe siguru honotta saleleng di hasyanganon. Dihitan na inaolongan ni Tuhan Yesus Kristus, sahabat radio Pelita Kasih, songonido na masa diturupuk tasadarion. Buku raja-raja dakolan makatai taringot tu kesuksesan manang keberhasilan pinopar ni Raja David. Taringot tu Raja David dinanong matua dang margogo bebana. Diturupuk kope dakolan ni alai do taringot tu badan manang janji ni debata. Taringot tu ise do anak ni si Daud negabi pemimpin. Naikon hudul di habangsa ni manaluon aka bangso manang musuh di Portibion. Jala doot ise do anak ni Raja Daud nagabi raja rodi saleleng ni lelengna. Alanido ubahin di dook buku raja-raja manggaporhon taringot tu penggenapan janji Allah untuk Raja Daud. Sahalak anak sian tukang hau namate diau pinor silang jala hehe dari patuluon nama naik tu surgo jala hudu di siamu ni debata na di surgoi. Dihita na inaolongan ni Tuhan Yesus Kristus, sahabat radio Pelita Kasih, di tonga-tonga ni Hegeleon na ipake manang dimanfaatkan adunia na patibo-tibo dirina. Jala nama dok ibana do napatut gabi raja. Jala taboto do adunia ima sahalak anak ni Raja Daud sian Hagit. Jala disakap ni adunia asa songon na matang persiapan ito gion adunia ma akka halak na berpengaruh di pemerintahan ni Raja Daud asa mendukung pabahenan na jalaboy ibana baki raja. Nagabi suku-suku puasa barani adonia. Lau makatiktikon ni, lau mangulaw ni, bertindak sendiri. Dia melantik dirinya sendiri menjadi raja. Ala boha, ala dong dosa ada tradisi di tengah-tengah di bangsa ini dia tusibana. Nagabi penerus takhta ima anak nang tua. Hape nung nga dipilih di bata Salomo na ikon gabi manggatigon Raja Daud ima anak ni si Betsheba. Alayala ni ambisi ni Adonia nung nga dipersiapkan ibana ado nagabi kemungkinan na buhay terjadi. Jala di jauh ibana sudah akan na ulo berkoalisi dot ibana mendukung ibana asa saut na pinarsita ni rohana mulutung pe adong pertentangan haduan. Tindakan na cukup berani penuh perhitungan ijo ibana mak sudah akka panglima tentara, sudah akka imam, sudah akka senior, sudah akka panglima na ulo rap dot ibana. Alai na jonok do si Salomo dan ito gihon ibana.
Di tanah inaulongan itu hatta Yesus Kristus molo saut do ahan na pinarsita ni Syedonia boy do tercipta perperangan. Alai dang iko sakap nada saut. Sakap ni debatado na iko saut. Molo tungpe nunga direncanaon ibana strategi perperangan. Alai molo solomoro hani debata manang songot dia pe carana dang sauti. Molo nunga direncanaon macedenggan saluhutna molo somardongat tot debata boido mabuan kekecewaan jala putus asa. Sahabat Shalom na hinaulongan itu hatta Yesus Kristus dang dipikiri adonia sada sakababa hata na haluar sian Raja Daud ikonido na saut. Alanido dipaingot sinatan tu si Betseba asa dipabuai bana matu Raja Daud taringot aana masa di tonga-tonga ni bangsoi. Nunga di pestaon nunga di rayahon jalan nunga di tiktikon adunia gabe raja. Los ima na gabe odolan di trupukta. Isuru sinatan ma Betseba lau mau manopot Raja Daud jaladok matu ibana da nunga disumpahoko ali raja nami tu napasom buru-buru pola nimmu ikon si Salomo anakmu gabe raja sikatu jalai kon ibana hudul di atas habang saku puasa ia nuaing si Adonia baki raja ujungna sudah do Adonia gabe raja ala didok Raja Daud do isen na gabe raja na manggation ibana songon na nidok ni debata ima Salomo. Sahabat radio pelita kasih na hinaulongan itu hatta Yesus Kristus. On magambaran ni keinginan hagiot ni daging Syedonia na mauwas di kekuasaan. Dibentuk ibana sedemikian rupa songod dia ma pemikiran na persauran na dia tong ibana dina jonok ibana tu akka na mendukung ibana saut na pinarsita ni rohana. Ale lupa do ibana menciptakan jalan menjalin komunikasi rapdot debata. Ala debatado na punasa ngolutta. Molo debatado ngatta isima alotta. Dan record di Syedonia memiliki hubungan na dengan rapdot debata. Alai na record di ibana ikon sesama ibana sabing na boi pasauton na pinarsita ni rohana. Iko saut luluan di mana madongan na. Iko dibentuk ibana ma bohado strategi asaboi ibana saut gabe raja manggatihon among na. Sa sitong na ikut debatado perjolo luluan na asaboi saut na pinarsita ni rohana. Alani dihita na hinaulongan itu hatta Yesus Kristus. Sahabat radio pelita kasih. Ragam do cara ni debata lau mamilih tita. Mamilih tita gabe songon sada ama, sada ina, sada keluarga, sada bangula di tonga-tonga ni hak Kristenota. Jala di kepemilihan ni debata iman na patudon ibana do mamarhuaso di ngoluta. Ibana do na mangaleon ho sa hanguluan ni. Sa guru di ibana do ngoluta. Ibana do na marhuaso dang si Adonia na patudon na manggambarhon ambisi kekuasaan na menciptakan koalisi asa saut na pinarsita ni rohana ragam dipakai ibana cara asa sakap-sakap na saut dang Raja Daud na marhuaso tongdo galedo ibana dang si Salomo na marhuaso dang hita na marhuaso alai debatado na marhuaso.
Ala ni uduk mahita tu debata. Ala ibana do napuna sahita. Jala manang sadiari lomo ni rohana eko saut dang boi. Jala dang boi dohonota anon satokin. Nepe dua hon takas dota boto. Dinanaung debata napuna sanguluta. Mari kita ciptakan relasi dan hubungan yang baik bersama dengan Tuhan. Karena kita sadar di kota boto do ragam ni namasa di luar ni ngoluta. Songon tipe-tipe ngolu ni si dunia yang mencari peluang untuk memanfaatkan kita untuk melakukan yang tidak sesuai dengan kehendak Allah. Allah ni jaga mahita. Jangan apa tuluhon kabe suku-suku di hita. Nang pe maloi hita, nang pe mamora hita, nang pe pistar hita, nang pe songon na dinggak kita. Gabe suku-sukun nung nga gabe siya lomohon ni rohani di mataho. So ito ngalani pabaynata tidak berkenan di hadapan Tuhan. Alani hagiot ni daging dot kenikmatan dunia, dot keinginan ambisi yang memakai segala cara. Alani patujulo madibata. Napapaton takas dota boto isi do Raja Daud. Dia terkenal dengan keperkasaannya, kehebatannya, kepintarannya, kekayaannya, kepemimpinannya. Kemudian dia terbaring sakit. Namun dia menyatakan bahwa segala yang dia miliki itu semuanya dari Allah. Dia merasakan penyertaan Allah dalam hidupnya sehingga dia melakukan ahanagabe lomoni rohani di mata saat roh di ujung ningoluna. Allah ni ingot ma. Nasa nadong di tonga-tonga ningolut di bagasak tikyon. Ingotot tamay syad debatado sa luhutna. Atong tapak may lau mamuji pasangapon gowarni debata. Amin. Tapasada marohata martang yang mahita. Pinuji pinasangap guar muali Jehovah. Ala toktong diramoti ho hamili Tuhan. Lau tumangihon hatam na bediyay. Ajari mahami. Lau mamake ngulu nami. Saliling dihasyanganon hobar tulomo ni roham. Martang yang do hamili Tuhan. Disudia kapakubasyon nami di bagasa sadarion. Ramoti jaladongani mahami. Nang radio pelita kasih pe. Na makubasi. Pararaton hatam na bediyay. Paso-paso ma ali Jehovah. Sesa nasa dosa nami. Jalo matangyang nami. Marhiti-hiti guar ni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita dengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul di nomor telepon 0813 1830 7323. Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube HKBP Kernolong dan di kanal yang sama tersedia renungan malam Shalom mulai pukul 8 malam. Renungan harian Shalom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan secara online. Ruangan serbaguna. HKBP Kernolong memiliki ruangan serbaguna berkapasitas 350 kursi dan bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi Ibu Maria Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. Ibu Sintua Rosmala Lumban Raja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah dan gembala.
Ibadah dilaksanakan 5 kali. 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7. 2. Ibadah remaja pukul 7. 3. Ibadah umum pukul 7 berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum pukul 9.30 berbahasa Batak. 5. Ibadah umum pukul 18 berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Robert Sontar Pandiangan MTH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibelfrau Juliani Boru Tarihoran bersama 20 orang sintua dan 8 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Tampu Bolon Baru Manurung di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus Renungan Harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati kita semua. Horas.